Şimdi canlı yayın noktamıza gideceğiz. Doğalgaza %1 zam geldi. Peki doğalgaz faturasını düşürmek için neler yapılabilir? Nasıl tasarruf edilebilir? Yanıtı muhabirimiz Aybala Girgeç'ten alacağız. Aybala. Kış aylarının artık sonuna geldik, ancak beklenen kar da daha yeni geldi. O beklediğimiz soğuklar da daha yeni geldi. Bir yandan da koronavirüs yüzünden vatandaşlar evlerinde olduğu için doğalgaz faturaları da haliyle artmaya, kabarmaya başladı. Üzerine bir de %1 oranında da olsa bir zam geldi ve vatandaşlar için, vatandaş bütçesi için doğalgaz faturaları dert olmaya başladı. Biz şu anda İGDAŞ'ın örnek simülasyon evindeyiz ve doğalgazda tasarruf yapmak için neler yapmamız gerekiyor? Bu soruların yanıtını alacağız. Yanımızda İGDAŞ Makine Mühendisi Sabri Doğan Bey var. Efendim merhabalar, hemen göstererek başlayalım. Burada yanlış bir uygulama var sanıyorum. Burada evet, görüldüğü gibi perdeler peteklerin önünü kapatmış. Kesinlikle bu uygulamanın olmaması lazım. Aynı zamanda bakın, perde dekoratif olarak bir malzemeyle kapatılmış. Daha güzel bir görünüm için maalesef ısının yayılımı engellenmiş. Bunlar bize ilave masraf olarak geri dönecek ve tasarruflu kullanımın önüne geçecek. Yine uygulamamız gereken diğer bir husus camlar. Camlarda mutlaka çift camı tercih etmeliyiz. Ve aynı şekilde perdelerin, pencerelerin özellikle fitillerini, kış girişini mutlaka kontrol etmeliyiz ki buradan herhangi bir soğuk hava girişinin önüne geçelim. Evet. Şimdi hemen bir de doğrusuna doğru devam edeceğiz ama şimdi aslında burada da bir yanlışlık var sanıyorum. Çünkü bu koltuk eşyaların yerleşimi de çok önemli. Eşyaların yerleşiminde peteklerin önünü kapattığımız zaman aynı şekilde ısının odaya yayılımını engelliyoruz. Ne yapmamız lazım? Bu eşyaları bir miktar açarak 15-20 santimlik bir mesafeyle buradan ısının odaya yayılımını kolaylaştırmamız lazım. Yine ilave bir uygulama olarak peteklerin arkasından kaçan ısıyı tutmak amacıyla ısı yalıtım panellerini kullanmamız gerekiyor. Bunları da kolaylıkla nalburlardan, yapı marketlerden temin edebiliriz. Nalbura gittiğimiz zaman ne diyeceğiz bunu istediğimizde? Bu petek arkasına monte edilen ısı yalıtım paneli diyebiliriz. Bu şekilde bir temin edebiliriz, alabiliriz. Kendimiz kolaylıkla montajını yapabiliriz. Bakın, perde burada doğru uygulanmış ve peteğin üzerinde bırakılmış. Gayet güzel bir uygulama yapılmış burada. Şimdi peki size bir şey soracağım. Bunlar vatandaşların kolaylıkla yapabileceği önlemler. Şu an ben nalbura gidip şunu aldığı takdirde ve perdesini doğru kullanıp önüne de mobilya koymadığı takdirde yüzde kaçlık bir tasarruf elde etmiş oluyor? Burada anlatacağımız son bir husus daha var. Bunlarla beraber toplamda %20'lik bir tasarruf elde etmek mümkün. Son husus nedir? Oda termostatı ve termostatik vana kullanımı. Bunlar kullanıldığı zaman da evimizin sıcaklığını sabitleyebiliyoruz ve her bir derece tasarruf için %7'lik ilave bir tasarruf sağlamış oluyoruz. O zaman bunlara şart diyebiliriz. Kesinlikle. Şimdi bir de burada neyimiz var? Bu da oda termostatımız. Aynı şekilde oda termostatı ve termostatik vana birlikte kullanılıyor. Bunları aynı anda kullandığımız zaman evimizin sıcaklığını, konfor sıcaklığını sabit tutuyoruz 22 derecede. 23-24'lere çıkmasını engelliyoruz. Her engellediğimiz bir derece bizim için artı %7 tasarruf anlamına geliyor. Biz bunları nereden edineceğiz? Bu vanalar ve bu cihazları nereden edinebiliriz? Bunları yapı marketlerden, aynı şekilde yine mühendislik firmalarından, piyasadan çok kolaylıkla elde edilebilir malzemeler bunlar. Peki vatandaş bunu kendisi alıp kurabiliyor mu? Oda termostatını kendisi alıp kuramayabilir. Mutlaka yetkili servislerden destek alması lazım. Bir uzman tesisatçıdan da vana montajı için destek almasında fayda var. Bunların hepsini yaptığı zaman buna ilave mutlaka bir binanın yalıtımı çok önemli. Binanın yalıtımı da yapıldığı zaman %40'lık bir tasarruf bina yalıtımından, %20'lik bir tasarruf da evin içerisinde alacağımız bu önlemlerden kazanıyoruz ve toplamda %60'a varan bir tasarruf elde edebiliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Doğalgazda tasarruf yapabilmek için almamız gereken önlemleri, uymamız gereken kuralları öğrendik. Bizim sizlere buradan aktaracaklarımız şimdilik bu şekilde diyelim ve sözü yeniden size, merkeze bırakalım. Aybala